Recording in progress. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Halaman 44. Ya, lo- oke, oke. Lanjut, Ustaz. Ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Takhsis takhsisu takhsisul kitab takhsisul kitabi was takhsisul kitabi bis sunnati. Ini adalah mentaksis kitab dengan sunnah. Lancar, Ustaz? Lancar. Takhsisul kitabi bis sunnati al-mutawatirati jaizun ijma'an. Bermula mengkhususkan kitab dengan sunnah yang mutawatir itu boleh secara ijma'. Nah. Jadi sunnahnya mutawatir saja, Ustaz, gitu. Enggak, sunnah banyak. Cuma kalau sunnah kan ada yang mutawatir, ada yang sahih, ada yang macam-macam. Ini bicaranya kalau sunnah mutawatir pasti boleh mentaksiskan kita. Kalau sunnah yang lain kemungkinan ada khilaf. Oke. Amma takhsisul kitabi bis sunnatil ahadiyati fajaizun al asahi. Adapun bermula mentaksis kitab dengan sunnah hadis-hadis yang ahad, yang dibahasakan kepada ahad. Itu nasihat, maka mula dia taksis itu boleh di atas pendapat sahih. Itu. Jadi ini ada khilaf, Ustaz, berarti ya? Pendapat sahih, pendapat lemah. Pendapat sahih berarti kan nggak terlalu kuat juga, Ustaz. Ya. Jadi kalau hadisnya mutawatir untuk mentaksis kitab itu ijma' sepakat boleh. Tetapi kalau hadis yang ahad untuk mentaksis ijma' Al-Quran itu ada khilaf ulama. Ya. Misalu dzalika qauluhu ta'ala yusikumullahu fi auladikum. Misal contoh demikian taksis sunnah dengan hadis ahad. Hadis yang mana firman Allah Ta'ala yusikumullahu fi auladikum, beri wasiat akan kalian oleh Allah pada anak-anak kalian. Jadi Allah suruh kita memberi wasiat kepada anak-anak kita. Fa hadza ammun yushammilu kulla waladin mahma kana wasfuhu wa haluhu. Walau kutila mau murithuhu au kana kafiran lakin ja'a fil hadis kafiran. Maka bermula ini contoh itu yang umum, lagi yang mencakup ianya ini contoh akan seluruh anak, kapan-kapan adalah wasafnya anak dan keadaannya anak. Sekalipun dibunuhkan akan walau qatala murithahu. Sekalipun membunuh ianya anak, akan warisnya, Ustaz, ya, yang mewariskannya. Akan yang mewariskannya anak. Atau ada sekalipun ada ia anak itu kafir. Lakin ja'a fil hadithi ma yukhassisu hadzal umuma bi ikhrajil qatili wal kafiri minal auladi minal wasiyati. Akan tapi datang dalam satu hadis oleh barang yang mentaksis ianya hadis akan ianya barang akan ini umum. Umum apa ayat Quran tadi? Dengan apa mentaksis? Dengan mengeluarkan si qatil dan si kafir. Daripada mana si qatil si kafir? Daripada anak-anak. Daripada berwasiat. Daripada wasiat. Mana contohnya itu? Seperti demikian itu dengan perkataannya Nabi SAW, al-qatilu la yarithu. Bermula orang yang membunuh itu tidak mewarisi ianya.
orang yang membunuh dan dengan perkataannya Nabi dan tidak mewarisi oleh si muslim yang kafir dan oleh si kafir yang muslim. Okey. Jadi gini, ayat itu Allah mengatakan menyuruh kita berwasiat kepada anak-anak kita. Ini umum. Kapan adalah wasafnya anak dan keadaannya anak itu sekalipun Ustaz. Khabarnya situ. Ini mahma betapapun ada sifatnya anak. Ayat ini kan umum. Allah Ah, berpesan kepada kamu oleh Allah dalam anak-anak kamu. Artinya kamu boleh berwasiat kepada anak manapun. ah, Betapapun adalah sifatnya anak, halnya anak. Sekalipun membunuh hanya anak akan pewarisnya atau kafir. Ke anak kafir pun boleh kita berwasiat kan. Ini harta ah. untuk si anak yang kafir ini. Umum. Makanya Hmm. perlu ditaksis dengan yang lain. Ni anak membunuh si waris macam mana Ustaz ni? Anak membunuh ayahnya tetap dapat warisannya. Ah, Kalau dalam ayat. okey okey. Ini umum Jadi Ustaz baca apa dah? Muris Ustaz, baca kalimat apa dah? Muris atau muwaris juga boleh. Kalau Muris, katalah muwarisahu. muwarisahu. Jadi orang yang mewaris. Orang yang Hmm. mewaris bukan anak Ustaz. Itu anak yang menerima waris. Oh, okey orang mewaris ya betul-betul berarti bapak. Okey baik, maksud Karena Ustaz. kan katil di sini kan. Ya ya. Okey okey. Okey. Tapi ada ayat lain yang datang untuk mentaksiskan ayat Al-Quran ini. Bukan Apa ayat hadis hadis. itu? Nah, Apa hadis itu? Itulah al-qatil la yarithu Ustaz. ya. Orang membunuh itu tidak akan mewaris dan tidak mewaris si muslim, tidak memberi waris oleh si muslim akan si kafir gitu tak? Ya. Dan tidak memberi waris oleh si kafir akan si muslim. Jadi harta orang muslim anak kafir tak boleh waris, harta orang kafir anak si muslim tak boleh waris tak? Berarti ayat ini dipahami boleh berwasiat kepada anak-anak yang bukan kafir dan bukan pembunuh kan? Ya. Itulah berarti dipahami ayat ini. Wasiat itu hanya dibolehkan kepada selain anak yang membunuh, selain anak si kafir Ustaz. Takhsisus sunnati bil kitabi. Lanjut Ya. Bermula ini adalah mentaksis sunnah dengan kitab. Amma takhsisus sunnati bil kitabi fadzalika jaizun. Adapun bermula mentaksis sunnah dengan kitab, maka bermula demikian taksis sunnah dengan kitab itu boleh. Wa minhu, sebagian daripada contoh taksis sunnah dengan kitab itu ada hadis. La yaqbalullahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda'a. Dan tidak menerima oleh Allah akan solat seseorang kalian apabila berhadas ia seseorang sehingga dia berwuduk. Fa inna umumal hadithi yufidu adama sihhati salati illa bil wudu'i. Maka bahasanya umum hadis itu memberi faedah ianya umum hadis akan tiadaan sah solat kecuali dengan hanya berwuduk. Walakin hadzal umumu mukhassisu bi ayati tayammumi fi qauli ta'ala. Akan tapi Mukhassas. ini mukhassasu kan? Ya. Akan tapi ini umum, ini ayat umum tadi ditaksiskan dengan ayat tayamum pada firman Allah Ta'ala. Wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum minal ghaidi au lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Mana? Jika adalah kalian itu sakit atau di atas musafir atau datanglah seseorang daripada kalian daripada kotoran Ustaz Ya. atau menyentuh oleh kalian akan para perempuan, maka tidak mendapati oleh kalian akan air. Nescaya maka tayamum oleh kalian hal keadaan suaidan mana Maka tayamum oleh kalian akan tanah yang baik. akan tanah Tayamum yang tuju. baik. Tuju olehmu akan tanah yang baik. Tayamamu taksudu kan? Okay. Kerana apa? Kerana apa ayat ini menjadi pentaksis pada
Hadis. kepada hadis lah. Ya. Kerana perkataannya Allah fatayammamu itu amar. Wal amru bisyai'i far'u sihhatihi. Maka dan bermula amar dengan sesuatu itu furu' sahnya sesuatu, fayaqtadi sihhatus salati bidunil wudu. Maka menghendaki oleh sah solat dengan tanpa wudu. Fatakunu hadhil ayatu mukhassasatun lil hadithi. Maka adalah ini ayat itu mukhassisatu. Maka adalah ini ayat itu mentaksis ianya ini ayat bagi hadis. Okey. Sekarang ni gini. Sekarang ni hadis Allah Ta'ala tidak akan menerima solat seorang kalian apabila berhadas kecuali apabila sudah berwuduk. Maka baru Allah Ta'ala terima. Mana? Solat Allah Ta'ala akan terima ketika kita hanya berwuduk salah. Ya. Itu ayat yang umum. Tapi ada ayat lain, solat kita diterima juga apabila kita bertayamum Ustaz. Ya. Jadi inilah ayat ni, ada ayat lain datang mentafsirkan hadis mengatakan solat juga diterima walaupun dengan tanpa berwuduk ketika kita bertayamum. Itu syarat dia apa? Kita sakit, kita musafir. Itulah Ustaz. Ya. Ini ayat apa? Ayat ini dia mentafsir hadis tadi. Jadi Ustaz yang tak faham tu Ustaz. Fatayamu tu amar dan mula amar itu sesuatu itu yang Ustaz. Jadi dalam ayat tadi Allah menyuruh kita bertayamum, perintah kan? Ya. Memerintahkan sesuatu kan menghendaki sah dari akibat perintah itu. Berarti Allah memerintahkan Betul. tayamum, berarti menunjukkan Ya. sholat sah dengan tayamum tanpa wudu kan? Itu. Maka Jadi perintah menghendaki itulah ianya amar. Makanya Ustaz baca fayaqtadi sihhata. Maka menghendaki ianya amar di tayamum tadi akan sah sholat tanpa wudu. Okey. Perintah inilah menunjuk kata suruh buat dan diterima sah Ustaz. Ya. Itu. Tafsisul Qur'ani bil ijma'i. Ini adalah tafsir Quran dengan ijma'. Jadi Al-Quran itu ditaksis oleh ijma'. Amma tafsisul Qur'ani bil ijma'i fajaizun. Adapun bermula taksis Al-Quran dengan ijma' itu nasihat, maka dia taksis Quran dengan ijma' itu boleh. Wa mithaluhu qawluhu ta'ala. Contohnya taksis Quran dengan ijma' itu firman Allah Ta'ala. Walladzina yarmunal muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati syuhada fajliduhum tamanina jaldah. Dan bermula orang-orang yang melempar oleh mereka itu akan orang-orang perempuan yang berzina. Enggak. Orang-orang yang menuduh. Yang menuduh. Bermula orang-orang yang menuduh oleh mereka itu akan perempuan yang berzina. Kemudian tidak mendatang oleh mereka itu dengan empat orang saksi. Maka jilid oleh mereka itu, kalian akan mereka itu akan berapa? 80 kali jilid. Rotan. Musanah bukan perempuan berzina, Ustaz. Musanah perempuan baik-baik dituduh berzina. Oh, perempuan baik ya. Perempuan baik yang dituduh berzina. Kemudian mereka tidak membawakan 4 orang saksi. Maka rotan olehmu akan penuduh tadi 80 kali rotan kan? Okey. Jadi afadat al-ayatu. Berfaedah oleh ayat, ini ayat anna haddal qadfi. Had qazah itulah hukuman tuduh lah. 80 jildatan. Apa yang 80? Jilid. Di atas siapa? Di atas hurri wa ghairihi. Laki yang merdeka, orang merdeka dan selainnya orang yang merdeka. Lakinnal ijma'a qama ala anna hadzal hadda yusannifu Yang sifu apa? Menjadi pertengahan ya apa kalimatnya? Pertengahan. Akan tapi ini ijma', itu berdiri ianya ijma' di atas bahawa ini had itu pertengahan. Setengah sana? Setengah bin nisbati lil abdi. Dengan nisbah bagi hamba. Jadi ijma' datangkan bukan semua orang yang kena 80.
Tapi untuk orang hamba dia hanya kena 40, Ustaz. Ya. Wa alaihi. Dan di atas ini untuk ijma' mengatakan hamba kena 40 saja. Fal ijma'u al-mukhassisu li'umu, maka boleh ijma' itu mentaksis ya ijma' li umumil ayati, akan umumnya ayat ini. Al-amalu bil ijma'i, maka wajib di atas kita oleh beramal dengan ijma' yang telah mukhassisu mentaksis ianya ijma'. Wa illam na'rif mustanadahu, sekalipun tidak kita ketahui akan sandarannya ijma'. Li'annal ijma'a huwa binafsihi dalilun qa'imun fala yasihhu as-su'alu an dalilihi. Kenapa ijma' dia ijma' dengan sendirinya, ijma' itu dalil yang terdiri, yang berdiri ia dalil, dalil yang berdiri ia dalil, maka tidak sahlah bertanya daripada dalilnya ijma'. Itu Ustaz. Ya. Maksudnya gini, ijma' itulah dalil, maka tidak sah kita bertanya dari mana sandarannya ijma' itu, Ustaz. Ya. Naam, sungguh pun begitu. Yasihhu su'alu an thubutil ijma'i. Sahlah bertanya daripada sebut ijma'. Maka fayuqalu, maka ditanyakan, hal thabata ijma'u ala hadhil mas'alati? Adakah sebut ijma' di atas ini masalah? Mana ijma' dia, Ustaz? Apakah benar terjadi ijma atau tidak? Itu boleh ditanya. Tapi kalau ijma Adakah itu sendiri benar? apa dalilnya nggak ditanyakan. Maksud sebut ni benar, Ustaz. Apakah benar itu ijma? Enggak. Ya, ini masalah. Hadza mahallu, hadza mahallun bahatha wa nazara. Mahallu bahsin wa nadhri. Wa hadza mahallu bahtin wa nazar. Bermula ini itu tempat bahas dan tempat nazar. Jadi akan menjadi bahasan, Ustaz. Nah, itulah yang perlu dikaji. Terjadi ijma apa enggak? Kalau terjadi ijma, boleh ijma jadi mukhasis kan? Kalau Ha, dia bukan ijma, berarti enggak boleh jadi mukhasis. Itu aja. ha. Jadi di sinilah akan jadi bahasan, Ustaz. Lakin idza idza sabata annal ijma'a qad inaqada ala mas'alatin minal masaili fala yasihu tawaqqufu fil amali bihi. Akan tapi apabila sebutlah bahawa ijma' itu sungguh terangkat ia di atas masalah, daripada satu masalah daripada segala masalah, maka tidak sahlah tawakuf pada amal dengannya, dan tidak sahlah bertanya daripada dalilnya. Bahkan dengan demikian itu semata-mata jahil dengan usul dan kaedah. Ini gimana saya? Ya. Ya, tadi kan ijma bisa jadi mukhasis. Cuma yang boleh Ya. ditanyakan sesuatu itu ijma apa enggak? Tetapi Ya. apabila telah sebut bahwa sungguh ijma itu terjadi ya terhadap satu masalah dari masalah-masalah yang dipersoalkan, maka tidak sah oleh berhenti dari beramal dengannya ijma. Ketika itu sudah sebut ijma, berarti itu jadi kita amalkan. Tidak sah lagi bertanya tentang dalilnya ijma. Bahkan berumlah demikian bertanya tentang dalil ijma itu semata-mata kejahilan karena tidak paham asal dan kawaid syariat. Paham, Ustaz? Okey, Ustaz. Okey, Ustaz. Sekarang kita tidak perlu tanya mana tempat sandaran ijma', Ustaz. Ya. Cuma yang boleh adalah kita bertanya tentang Itu terjadi ijma apa enggak? dekat ayat itu terjadi ijma' atau tidak. Contoh ayat lain, Ustaz. Hamba kalau dia menuduh orang lain, Ha? yang kita dengar ijma Ha? ulama di Ya. rotan 40 kali. Ya. Benar enggak itu ijma? Itu boleh kita tanyakan, kan? Oh, okey, okey. Ha, ya, okey. Apa buktinya kalau itu terjadi ijma? Nah, ketika Ya, ketemu ha. berarti diamalkan, kalau enggak ketemu berarti enggak terjadi ijma. Kalau Ha. udah ketemu dia benar ijma, berarti nggak perlu ditanyakan lagi dalil dia ijma itu apa. Okey, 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 okey. Ha, ha, ha. Ha. Ini kurang Jadi paham ini. eh, yang pertanyaannya itu rumah. Yang pertanyaan itu, adakah benar dia itu ijma' enggak, Ustaz? Kalau contoh lain begini, seorang anak kan ijma ulama dia dapat warisan. Ya, Seorang anak itu ijma ulama dapat warisan misalnya. ya, ya. Jadi yang menjadi pertanyaan seseorang itu anak bukan, Oh, okey. nah, kan? Ha.
Kalau dia Ya, udah ya, sebut anak, berarti tinggal diberikan wasiat kan, atau warisan kan? ya, ya, ya. Itu Oh. contoh mudahnya. Okey, gitu Ustaz lah. Bukan pada diri dia tu para ijma' tapi apa salah? Dia ni betul ijma' awak diri ijma' yang ulama kata ijma' tak adakah betul ijma' Ustaz lah? Hmm. Hmm. Ni apa dah sebutlah ijma' tu terangkat daripada masalah itu macam mana ya? Terjadi, Mak. Yang ada terjadi. Ha. Apabila telah sebut berdasarkan data-data, ijma itu Ha. terjadi terhadap satu masalah. Ternyata Ha. masalah budak di rotan 40 kali itu benar ijma. Misal. Ya. Ha. Ya, berarti tidak boleh kita tidak mengamalkannya. Harus diamalkan. Mentaksiskan ayat Oh. di atas tadi. Okey, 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 okey. Dan Hmm. betul-betul memang dia itu ijma', maka wajib untuk kita beramal Ustaz eh? Ya. Kalau tak So- beramal juga berarti kita ni adalah orang yang tak sah. Orang yang jahil tentang kaedah dan usul Ustaz eh? ya. Seorang anak sudah terbukti dia anak. Dia bisa membawa bukti kan? Ya. Berarti dia dapat warisan. Itu gambarannya. Okey, baik-baik. Maksudnya baik. Taksisul kitabi was sunnati bil qiyasi. Bermula ini adalah taksis kitab dan sunnah dengan kias. Wa kama annahum khassasu al-kitaba bil ijma'i. Kadzalika khassasu al-kitaba was sunnata bil qiyasi al-mustanadi ila nassin khasin. Wa huwa al-asahhu alladhi qala bihi al-a'immatul arba'atu al-ash'ari liwuqu'ihi. Mithalu takhsis fil kitabi bil qiyasi qawluhu ta'ala. Dan seperti mana barang bahwasanya mereka itu ulama mengkhusus oleh mereka mentaksis oleh mereka itu akan kitab dengan ijma'. Sedemikian juga taksis kitab dengan ijma' mentaksis oleh mereka itu akan kitab dan sunnah dengan kias yang bersandar kepada nas yang khusus. Jadi kias untuk taksis kitab ijma' dia pun perlu ada sandaran juga, perlu ada dalil juga Ustaz. Ya. Wahwa bermula dianya nas bermula dia kias itu mentafsir kitab dengan sunnah itu yang terlebih sahih allazi yang berkata dengan yang terlebih sahih itu oleh imam yang empat dan oleh Imam Asy'ari kerana wukuknya kerana benarnya Ustaz Karena terjadinya taksis tersebut. Dalam praktek memang terjadi ya. Oh, kerana terjadi taksis tersebut. Taksis apa? Kias taksis ijma'. Kias mentaksis Quran dan sunnah. Hmm. مثال تخصيص الكتاب بالقياس قوله تعالى الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Bermula perempuan yang berzina dan lelaki yang berzina, maka jilid oleh kalian akan tiap-tiap seseorang daripada keduanya lelaki dan perempuan yang berzina. Jadi berapa? 100 jilid. Fahadha amun yushamilu al-hurrata wal-ammata wal-hurra wal-abda. Lakinnal ammata khussisat biqaulihi ta'ala fa idza ahsanna fa in atayna bifahishatin fa alaihinna nisfu ma 'alal muhsanati minal azab. Maka bermula ini ayat itu umumnya merdeka dan akan hamba perempuan yang akan hamba dan akan merdeka laki dan akan hamba laki. Akan tetapi hamba perempuan itu ditaksiskan dengan firman Allah Ta'ala. Fa'idha uhsinna. Maka apabila maka apabila uh, maka apabila mereka berzina Ustaz Ya. maka apabila berzina oleh mereka maka apabila berzina ianya perempuan, maka apabila mendatang ia perempuan
dengan keji, maka wajib di atas perempuan akan setengah barang di atas perempuan solehah yang berzina daripada azab. Itu Ustaz. Bentar. Itu belum. Kan? Surat apa Ustaz itu coba? Surat ayatnya yang kedua Ustaz. Yang kedua itu suratu An-Nisa ayat 25. Faiza uhsinna. Nah, Ah, Faiza uhsinna, maka bila ihsanlah mereka, zina Ustaz. mereka para hamba, para budak, perempuan Ah. yang tidak merdeka. Uhsin ini Ah. mereka sudah pernah Oh, hubungan suami berkahwin. istri kan, muhsin kan, Ah. sudah pernah Ya. jima kan, dalam Ah. nikah yang sahih kan. Apabila ihsanlah mereka si perempuan yang amah. Maka jika melakukan oleh mereka dengan kekejian dengan zina, maka di atas mereka amah itu setengah mah yang ada di atas perempuan yang muhsin dari sisa. Kan gini Ustaz, dalam kitab fikih itu ada istilah muhsin dan ghairu muhsin kan? Ya, ya. Nah, muhsin berarti sudah pernah hubungan dalam nikah yang Ah. sahih misalkan. Ini perempuan budak berzina. Berarti dia hukumannya separuh terhadap perempuan merdeka kan kita? Oh, Ustaz. Jadi muhsanat tadi adalah itulah perempuan yang bukannya ni. Muhsin sebenarnya Oh. gini, perempuan Ah. yang sudah menikah lah bahasa mudahnya. Okey, okey, okey. Sudah menikah sama Oh, belum menikah kan beda hukuman ya itu beda kan? Ustaz. Nah, Ah. Jadi muslim ni perempuan yang sudah menikah Ustaz. ya. Hamba yang sudah merdeka. Di sini sebentar. Penzina, penzina. Ini kan umum penzina nih, baik udah menikah atau belum. Ya, ya, Hukumannya dirotan 100 kali. ya. Ini umum mencakupi ia akan perempuan merdeka, perempuan yang tidak merdeka, laki-laki dan hamba kan? Ah. Tetapi amah dikhususkan akan dianya amah dengan firman Allah. Apabila perempuan yang amah yang sudah ihsan dia Ah. berzina berarti setengah azab Tengah. orang merdeka kan gitu. Ah. Ini kan yang bicara amah saja. Abdun kan nggak ada. Ya, ya, ya. Makanya nanti abdun dikias kepada amah. Bagaimana amah Oh, oh. berarti setengah, abdun juga setengah. Nah, ini kias. Kita baca dulu. Yang ada hanya hamba perempuan Ustaz. Hamba lelaki gimana Ya, Ustaz? ya, Wa hadhil ayatu afadat tawsif fal haddi alal ammati wa dhalika biqauli fa alaihinna nisfu. Dan bermula ini ayat itu memberi faedah, ia ini ayat akan apa? Akan mensetengah had di atas hamba perempuan. Okey. Wa hmm, dhalika biqaul. Bermula demikian hamba perempuan dapat setengah had dengan sebab firman Allah Taala fa alaihinna nisfu. Maka di atas mereka itu setengah. Wa khussisat wa khussisat dan mentaksis ianya ini ayat akan akan umum ayat yang pertama. Pertama, ayat ini mentaksis mengatakan hamba perempuan akan dapat setengah. Okey. hmm. Walakinnaha, akan tetapi ini ayat yang kedua ialah ayat yang mentaksis ialah tidak lam tazkur, tidak menyebut dia ini ayat. Akan Ya, tetapi ayat yang pertama Ustaz ayat yang kedua ini pentaksis. lakinnaha ni ayat yang pertama, ayat kedua Ustaz. Ayat pertama Ustaz Ayat yang kedua. Itu lah. Akan tapi ayat yang kedua ini tidak menyebut ianya ayat kedua akan hamba. Wa innama zukirat, hanya disebutkan akan hamba perempuan sahaja. Ayat kedua ni hanya menyebut hamba perempuan saja, hamba lelaki tak sebut. Wahwa, bermula dianya Abad, apa tadi? abdun. Abdun itu berkongsi bersertanya amah. Pada ilat. Sebab wahya bermula dianya ilat itu apa? Rizqu, kehambaan. Hmm. Falidzalika qalu, dan oleh kerana demikian hamba disebutkan untuk
hamba perempuan juga. Ilat dia itu kehambaan. Qalu berkata oleh mereka itu fuqaha, al-abdu yuqasu alal ammati fin nisfi aidan. Bermula hamba itu dikiaskan di atas hamba perempuan pada mana? Pada setengah pula juga. Seperti mana hamba laki lah. Hamba seperti, juga seperti ayat tadi. Wa bihadzal qiyasi khassasu al-umuma fi qawli. Bermula ini kias, dan dengan ini kias hamba laki kepada hamba perempuan itu khusus oleh mereka itu ulama akan umum pada firman-Nya Allah Taala mana az-zaniyatu waz-zani fatakunul ammatu mukhassatun bil ayati, dan adalah hamba perempuan itu ditaksiskan dengan ayat, dan bermula hamba itu ditaksiskan dengan kias. Salah? Ya. Khassasatan. Nah, jadi itulah ayat yang kedua kalau kita lihat. Pertama, ayat kedua dia menyatakan, ayat kedua dia mentaksiskan kata hamba itu setengah dapat. Tapi hamba apa? Hanya hamba perempuan. Tapi bagaimana? Tak sebut pula ayat kedua untuk hamba laki. Jadi para ulama mengatakan hamba laki itu dikias pada hamba perempuan. Kenapa? Ada ilat yang sama. Apa ilat mereka? Kedua-dua mereka itu seorang hamba. Maka ketika itu hamba laki juga hukumnya dikias dengan hamba perempuan. Maka hamba perempuan taksis dengan ayat. Mana ayat? Itulah faiza usinna fa in ataina. Hamba laki taksis dengan kias. Okey. Amma taksisu sunnati bil qiyasihi fa mithaluhu qawluhu ta'ala li al-wajidu yahillu arduhu wa uqubatuhu. Adapun taksis sunnah dengan kias, maka bagaimana contohnya taksis sunnah dengan kias itu firman-Nya Allah Ta'ala. Itu perkataan Nabi SAW. Li al-wajidu yahillu arduhu wa uqubatuhu. Bagi aku itu yang mendapat, yang halal lah. Apa salah ardu dia? Ini layu dah baca. Layul wajidi. Bermula Layu lah. menunda-nunda orang yang mendapati. Menunda orang kaya. Orang kaya menunda bayar hutang. Jadi layu di mana bahasa? Menunda. Menunda. Layul wajidi. Menundanya orang kaya. Wajid orang yang mendapati. Orang kaya. Menunda orang kaya itu yuhillu ardahu. Itu menghalal irdahu. Menghalalkan ia akan kehormatannya. Wa uqubatahu dan akan hukumannya. Orang kaya nggak mau bayar hutang. Itu boleh digosip Ustaz. Ukubah ni ada apa? Hukuman. Hukuman. Jadi menunda orang yang kaya, menunda hutang itu menghalal ianya menunda orang kaya akan kehormatan dan hukuman. Jadi orang akan apa? Muntah saat itu. Ya, salah satunya kan ngomongin dia ini orang kaya, kagak bayar hutang. Mestinya kan kita dosa, Ustaz kan? Ha, Gosipin orang ini enggak, kayaknya begitu, Ustaz. Coba Ustaz baca dulu. okey. Ini berapa dosa kita lihat. Okey. Walayyu huwa al-mutillu. Betul eh? Hmm. Apa maksud mutillu ni? Panjang tak itu? Tilu yang Menunda. memanjangkan, menunda. Hmm. Menunda. Al-layyu dia jalan itu menunda. Al-wajibu itu orang kaya. Wal makna. Bermakna annal mumathalatu al-wajidu li sahibid daini tujibu uqubatahu. Bermakna makna itu bahasanya orang-orang yang menunda yang kaya. Bagi siapa menunda orang kaya? Bagi pemilik hutang itu mewajib ianya akan ukubah, hukumannya orang kaya. Kan? Ya. Hukumannya apa tak? Hukumannya? Ha, Ya boleh diadukan ke hakim, segala macam. okey. Okey. Itu makna syair, makna hadis Nabi itu. Wa Hmm. hadzal hukmu amun yashmilu kulla wajidin walau kana walidan. Bermula ini hukum itu umumnya mencakup ianya umum akan tiap-tiap orang kaya
sekalipun ada ia yang orang kaya itu adalah si Ya. ayah, misalnya. Jadi si ayah, walaupun si ayah. Aja. Lakinnal walida ma'a waladihi. Akan tapi ayah, bermula ayah beserta anaknya itu keluar daripada ini umum. Kerana kias di atas barang ma ja'a fin nafsi minan nahyi an qawli uffin lahu as-sabiti biqawli ta'ala fala taqul lahu ma uffin. Akan tapi ayah beserta anaknya ayah itu keluar daripada ini ayat umum. Kerana apa? Kerana kias pada di atas barang yang datang yang barang pada nas daripada larangan dari perkataannya apa? Nas itu perkataan uff. Yang sebut baginya uff dengan firman-Nya Allah Taala, fala taqul lahum uff, maka jangan engkau berkata uff. Maka dikatakan idza kana ta'fifu muharraman wa huwa aqaffu anwa'il adza. Apabila adalah kata uff itu diharamkan, bermula dianya uff itu terlebih ringan bagai-bagainya menyakiti. Fakaifa bil uqubati wa hiya asyadu anwa'il adza. Maka bagaimana dengan hukuman? Dianya hukuman itu sangat itu terlebih bagai-bagai menyakiti. Jadi seseorang yang melambat bayar hutang, jadi kita boleh memberi hukuman kepada dia, gitu kan? Ya, kecuali kalau yang telah bayar hutang itu ayah kita. Ayahnya. Kenapa tidak boleh ada ayat? Ayatnya itu adalah fala taqul lahuma. Jadi itu ayat. Tetapi ulama mengkiaskan, Ustaz. Mengatakan saja pun tidak boleh, apalagi kita nak bagi hukuman kepada ayah kita. Maka ulama kata tidak boleh untuk ayah kita memberi hukuman itu berdasarkan kias yang berdalilkan daripada Al-Quran fala taqul lahuma. Okey, Ustaz. Ya. Mantap. Lanjut, Ustaz. Lanjut. Mujmal wal mubayyan. Bermula ini adalah mujmal dan mubayyan. Al-mujmal huwa ma ihtaja wa iftaqarra ilal bayani. Bermula dianya mujmal itu barang yang berhajat ianya barang dan perlu ianya barang kepada penerangan. Al-bayanu wa huwa ikhraju hadzal mujmali min al-halatil iskali ila halatil tajalli wal ittidahi. Bermula bayan, dia bayan itu mengeluarkan ini mujmal daripada keadaan yang muskil kepada keadaan yang lebih jelas dan terang. Wa dzalika ay ijmal kal qur'i. Bermula demikian ijmal itu seperti quru' daripada firman Allah Ta'ala pada menerangkan iddah mutallaqati, perempuan yang ditalakkan. Ini jadi quru' dalam firman ini dia masih mujmal, ada nanti bayannya. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'. Dan perempuan yang ditalakkan itu menahan diri ianya dengan dirinya akan 3 quru'. Ini quru' ni lah menjadi masalah. Wa huwa mujmalun. Bermula dia quru' itu mujmal. Kenapa mujmal? Lianna lafzul qur'i. Kenapa lafaz quru' mutaraddidun. Itu berulang-ulang, ragu-ragu pada makna antara haid wa tahri dan antara suci. Diistirakihi bainahuma, kerana berkongsinya quru' antara keduanya haid dan suci pada bahasa. Kenapa quru' itu jadi masalah pada mujmal? Kerana makna quru' itu berkongsi antara haid dan suci pada bahasa. Pada bahasa quru' itu apa? Ada suci, ada haid. Wa amnuhu syafi'i wa hamalahu syafi'iyu ala tahri. Maka memberi makna akannya quru' oleh Syafi'i di atas bersuci. Wa yatarattabu ala hadza an takuna al-iddatu thalathata adharin kamilatin. Maka bersusun di atas ini bahawa sesungguhnya adalah iddah
itu 3 kali suci yang sempurna. Ini gimana, Ustaz? Ya, kan memberi makna akannya kuruk oleh Imam Syafi'i di atas suci. Kan? Ya. Supaya darat ragu dan terjadi di atas ini pemaknaan kan gitu. Nah, Oleh bahwa sungguh iddah perempuan tadi itu 3 suci yang sempurna. Ya oke, oke, oke. tarabbasna bi anfusihinna salah satu kuru. Karena kuru suci berarti salah satu tuhurin kan gitu. Ya. Oh. Salah satu atuhur. Nah, atuhar. Jadi kalau 3 kali suci, 3 kali kuruk, 3 kali suci, kenapa ini pendapat Imam Syafi'i? Ya. Wa hamalahu Abu Hanifah ala al-haidi, dan memberi makna akannya kuruk oleh Abu Hanifah di atas haid, dan berlaku di atas ini oleh bahawa semuanya adalah iddah salah tata haidin kamilatin. Berarti iddah bukan perlu suci, perlu berhaid 3 kali, habis dulu baru habis iddah, kan? Hmm. Wa kullu minhuma muwafiqun li jam'i minas sahabati wat tabi'ina. Dan tiap-tiap daripada keduanya, Imam Syafi'i dan Imam Abu Hanifah, itu sesuai bagi himpunan daripada sahabat dan tabi'in. Dan itu jadi pendapat Imam Syafi'i dan Imam Hanafi dua-dua bertepatan dengan pendapat sahabat dan tabi'in. Dan ijma', contoh ijma' lagi seperti firman yang Allah Ta'ala, au ya'fu wallazi biyadihi 'uqdatun nikah. Dan ya'fu dia memaaf, Ya. memaaf oleh orang-orang dengan tangannya akad nikah. Yang di tangannya itu ada akad nikah. Maksudnya mana, tak? Ini kan ayat kita ambil sepotong dulu wah. Atau memaafkan oleh orang yang di dalam kuasanya itu ada akad nikah. Orang yang memiliki akad nikah siapa? Wali apa suami, Ustaz? Suami. Wali juga sama kan? Oh, gitu lah. Kan wali juga memiliki akad nikah seperti Ya, betul, betul, anak-anak betul. kecil yang nikahi kan walinya. Ya, ya, ya. Nah, ini yang mau dijelaskan, inilah yang mujmal perlu dibayar. Nah, ini. Oh. Maka berumlah lafaz, Allazi biyadihi uqdatun nikah itu mujmal. Dek, Yahtamilu. ini. Ayo angkat mama, ayah lagi ngaji. Sudah. Yahtamilu an yakuna al-muradu bihi az-zawju. Kemudian ini lafaz biyadihi uqdatun nikah. Itu lafaznya mujmal yang mungkin ada kemungkinan bahawa adalah maksud dengannya lafaz yang mempunyai kuasa itu adalah suami, dan mungkinlah yahtamilu an yakuna muradu bihi al-wali, dan mungkinlah maksud dengan ada kekuasaan nikah itu adalah bukan suami tapi wali, li anna kullu minhuma biyadihi uqdatun nikah. Dan setiap-tiap daripada keduanya, ihtimal suami boleh ada kuasa dan wali pun boleh, dengan tangannya, dan setiap daripada keduanya dengan kuasaannya itu akad nikah. Jadi kedua-duanya kekuasaan akad nikah itu ada, boleh jadi pada suami, boleh jadi pada wali. Wa alal awwali, maka di atas yang pertama Asy-Syafi'i wa Abu Hanifati, wa ala tsani Malikun. Maka di atas yang pertama maksud kekuasaan nikah itu adalah suami, itu Imam Syafi'i dan Imam Abu Hanifah. Dan maksud kekuasaan nikah itu adalah di atas si wali, itu pendapat Imam Malik. Jadi jadi maksudnya yang mubayyannya itu adalah imam-imam, salah? Ya, karena judul di atas apa tadi? Oh ya, yang membayan kan ahli bayan ya para imam lah. Para imam berarti ya. Nah, Jadi ayat Al-Quran yang mujmal, yang menjadi mubayyinnya siapa? Para imam-imam lah. Ustaz, Imam Mujtahid lah. ya, Ustaz, berhenti Ustaz. Hari ni ada acara ni Ustaz. cara apa? Hari ni ada acara ni,